Inutvet si pu neli katbom ya mon kopai keme pen ajok pini dak abang neliphan nang select chot. Neli ning karong abang ke neli chipu thekthe pan thulo. Bor-i tiklo. Laso neng ha kam chorlo. Neli ning arong tik. Kachepaduk ale api apo amumang kapaklar. Inut arisopo amen Syiem Tisso. Asarpi amen Kave Teronpi lapen asarbura amen Habe Tisso. Langpher ahavar arlo Volongkom Aji ahithi pen kahelo kilometer 15 Bongve ahavar. Bangso arong ningkan 55 sose tanglo rong keseng. Bonta nonpu arni tovar mesen avelang. Tovar kemesen kave ajok kacharli osomar atum kesung katora alamthe mathadam un-e. Bangso kesung katora angbong pusitame Syiem Tisso chepaduk pen Kathmandu asaikhi along selection chepalongdun ajok api apo adon arap lapen rong arat atum ning karong. Alangli charlibom ahut pusitame kepathu anat aning hangpik. Bangso ajok penang an trophy, medal, certificate heihui chepalongdunlo. Kardom, neli men Thare Syiem Tisso, lapen dak neli rong Bomrui Kramsa rong, Karbi Daily News Channel atum aphan ning aklong pen chorolo. Neli chepaduk cheng lake kechengsi neli Indian Army pusi kechengdun cheng. Lake 2017 along besi cheng neli. 2017 malom chenglo, lake kechengsi neli kedun cheng lake Moriani, pini alongsi kada. Hadak unos bonsitame halaso ahut abang neli ke practice ta meme lapen rong tovar ta meme, pen dak rong malom ta candidate kave. Ajoine ma inutvet ma halaso ahut abang ke kachejadun kave. Oh, lalo. Paduk na lason lo, katora tovar hai pen katora dokoklo, lapen rong sitame tovar hai ta ingrampik. Lason mai kapu lapen dun kedunlo, tame hala kechengsi army along abang ke un-edetlo. 2017 aningkan abang ke. Lapen aphi thu ako dunthu lilo neli ladak. Laso di Moriani along Indian Army along. Tame laso ta neli lason thakthaksi mane kekat along abang un-edetlo he. Lapen aphi thu, aphi nangklangthu la police abang nangklanglo. Kechengsi abang ke klanglo neli katlo do dak rong pen ta laso abang ke dolo bang kethom bang phli nelitum chepaduklo. Chepaduk pen halaso ahut abang ke nelitum bang kethom ta mane kekat abang ke undunlo la Bomrui ahavar pen. Kekat abang undunlo tame nelitum la kopai kehingno ajok la satlang along abang nelitum hingno-ik daklo. Lapen amatsi nelitum halaso ahut abang ta ale pine cho-en thekthedetlo. Arpu cho-en theklo lapen ako aphi nangklangthu lilo, laso ahut abang katdunthu lilo, labang kekat abang un-edet lilo. Lapen ako kopai kehingno lasonlo ma satlang ako un-un thuthedet lilo. Lapen ako neli la kejutsi abang neli la Kathmandu along abang chepaduklo. Lapen rong along abang ta neli inutvetsi mane chepaduklo. Mane candidate ave rong itum Bomrui ahavar. Pen chepaduklo la field alongsi neli katlo. Kat kat pen lasonlo. Inutvetsi pu neli katbom ya mon kopai keme pen ajok pini dak abang neliphan nang select chot. Neli kecharli abang ke graduate koson mane neli back do-ikok isi fourth sem along. Amatsi neli graduate abang neli la. Neli non kelam dam te neliphan abang ke kacharli pen kasiksak ke ave. Kopai keme pen ajok ne pine neliphan kasiksak ave. Neli ning karong abang ke neli chipu thekthe. Aphrang pen sitame neli kabor-i ahut pen sitame neli ta nening aklong mane do mane arnisi abang neli rong aphan ne lason akam mane klem pen mane amahang paklar lason rong aphan tame kachethan along lason ning do he. Along abang jongsi lasonlo he. Ning kehang pulote monit ke malom sowet pen ke la ri nangne jara kam pusitame. Lapen lalo chepaduk nangji jara kam pusitame chunche te ke mane pachuni mansi bor-i nang. Arta ko-an pen ko-an ansi labangso defense along ke, pine bor-i avarsai chodun nangji? Non la nelitum la Kathmandu pu along abang ke ningkan 23 an mayong neli. Oh. Lapu-an pensi mane keponchot. Lapen abatlo pulote mane la Kamandu along abangke, mane lapen Assam Police hai along abangke do he. Arta ingku kep sirkep an pen ta do. Lapen neli 2019 aningkan neli football khela abang nening hangpik. Lapen neliphan club along neli dak kelo lit katebok het, neli Rensing Rongpi arong clear dak club along inut Biswajit Rongpi pu nelitum sir, BDO sir lo he. Tame alangli neliphan trophy pen nangkelang tong neliphan nang select lo, neliphan club along manghanglo. Lapen neli club along ta 2019 pen non neli 2022 anlo neli club along pen kedo. Lapen laso ha lahai ke pine post klang ahut tame hadak sitame neli practice bomlo. Lapen nelitum hadak club along ke nelitum hostel lasonsi nangpilo nelitum aphan. Kecho kejun pusitame thang nelitum aphan nangpasusi. Lasonsi neli sir aphan tame ning aklong pen chorolo. Hidi ta apor chipi nangkoklo. Hidi apor lote neli vang ikjuipo, sir aphan chethanpo, sir sitame apor nangpi neliphan. Hidi kam cheklem ikpo, lasonsi neli vangpo, hidi kam cheklempo. Apor abang do-e tame neli 20 days pini angbong pen hidi tame chepatangpo. Nelitum ba hidi tanglo pulote lasi neli club along kedam thupo. Lason thakthak si neli ningkan kethom lo. Hidi kam sitame lapu chepatang bomlo. Ke le tanglo pusitame kerot pusut sitame lason neli khela pini ne dokok pon neli bang apor avedet iti neli sir abangsi. Kerot pini lahai mane tangka maha tame nangcherap dunpo. Lapen amatsi neli lapu pen lapu ta mane klem ik bang chumit bang lason lo. Lasi hem la nelipai nelipo aphan tame neli chorolo lapen i do-an sitame nelitum porial angbong sitame nelitum neliphan mane ning nangpathedun dun de nombo i nangji. Nelitum nangli lasonsi neliphan nangpudun bom. Lapen neli kachinghon ai neli bom ro arat aphan chorun su. Alanglitum komane ke ning nangpathedun ke tame ave penang lasi nangji bom pame nangji. Lasonsi neliphan ning nangpathedun tum ta do. Lasi la kama neli ning aklong pen chorolo. Neli laso post kejoin ik ke 1st November. Piklo. Ke bor-idunlo, so ta bor-ipik, so che bor-ipik, nelitum ta bor-idun. So bor-ipiklo, so ne ha kam chorolo, neli ning arong ikpik. Sung-ik-olo, sung-ik-o pensi bor-ilo, kesung pen ta bor-ipiklo, so nelitum ta bor-idun ikpiklo he. Non chun-ik chitlo pu neli ning arong pik. Bor-idun kipu nang ik ta khela loksi. Khela lok amai bor-i bang. Nang abang ke khela abang ke khela dun. Kroikredet lo, bor-i an bor-iji pon ma bor-ilo so. Bom ta kroikredet lo ne. Kemang akam chok nangji, chok nangji, chok nangji pon ma. Pini arni ke choklo, ning aronglo. A-oso ta ning aronglo, neli ta ning aronglo. Ilitum Bomroi, dak Kramsa arong. Mate Bomroi adangpi kan kami laso defense non keklemdun la neli ik aso. Lasi so pen kami ningkan ko dok susi kang pen chepaduk. Mane adap prang prang sitame ajo kilo sitame aso practice lo, inutvet vet sitame kap alang chepadukpik.